Ini pundaknya agak nunggukan gue susah ini. Ih, rewel Ih. biasa. Tuh gua udah tutup mulut. Ya udah. Jadi terus lu. Cap cip cup kembang kuncup, nangka busuk bau kentut. Tai di deng deng, tai di deng deng, tai di deng deng, tai di deng deng, tai di deng deng. Lama lu sebut. Bau, tai di deng deng, Tai di deng deng, Ini tai sekarang di tai deng di deng deng, deng. tai Udah cepet di. tai di deng deng. Lu lu. Wah, tuh kosong. Udah lu jadi lagi. Ah, ya. Salah lagi Cara aja nebak gua. lo ya. Oh, ada sama gua. Coret. Toret. Asai lu. Sanip, sanip lu hari ini mudah. Kebanyakan ini lu mah. Udah nongkrong lagi Nongkrong lagi. buruan. Aku kenyang kagak gua mau ke gua diuak-uak pada. Udah, Udah, ini namanya kasih. permainan kan. Ayo. Bilang, yo. Lu mah curang kali. Kagak, ih udah. Ih, ih. Lu Mas Sanip udah jadi hari ini mah udah lu. Cap cip cup kembang kuncup nangkala. Lu jangan oyak aja. Ih, bisa diem jadinya. Apa nih? Ini Aduh, handphone Eh. gua ngedrudut aja ini. Saya gua mau ke HP uyak begitu pada. Siapa emang? Bini gua. Ah, gua mah ada aja. Halo. Nih, di kuping, jidat lagi. Ih, si Sanip sih. Pantes kagak kedengeran. Oh, kuping. Halo. Iya, Mama. Ya iyalah, laguan ya. Di entaran lagi ini lagi nemenin yang beranak. Iya, udah dah. Wih, gua udahan lah. Ya, itu bini lu. Iya. Wah, curang. Ini mah kalau jadi begini nih kalau Alasan main. dia mah, Bang. Bini Kalau gua. Bini dibawa, bini. Ih, bini gua nyuruh pulang. Ya udah, ya udah, ya udah sana dah. Ya udah, Dah, ada gua aja gua mau main di telepon bini. Apa Kenapa lu? lu? Kaki gua mana tuh lagi? Si Sanip sih. Tuh, Ih, kaki lu tuh. Udah gua mau pulang ya. Ya udah sana lah. Iya. Apa lu balik lagi? Oh no, gua mah Kenapa lagi? gorengan Terus? buat bini gua. Gua kalau pulang ke bungkusan, bini gua monyong aja. Yaudah tuh bawa tuh. Ini Aku lama lagi ayah. Oh, kan kan Ih, jangan yang ini. Ini buat entar. Nih, ini aja nih. Tuh. Pencet met amat lo kan. Udah, di sini gak banyak yang pada doyan. Tuh. Ini buat bacot ya ayo. Dibublakin lagi. Sana. Udah besok sini lagi ya. Makasih nih. Ya udah. Ah, Parah jasa. Wah. wah, Sanip Waduh, sih. sundel. Nih. Terus apa kali jelek? Selang siapa yang naruh selang di mari kali? Ya, dingin jasa. Neng, abang pulang. Bawa gorengan. Kapiran nu pulang masih ngecerocos saya ngedumel aja mocong monyong aja. Gua sumpel sama gorengan. Weh Nip, seh, encol aja lu. Ngeliat gua lu di pos. Dari mana lu? Lu col. Kata gua gagang pengki lagi nyender. Ih, sial lu. Gua dikatain gagang pengki. Lu dari mana lu? Malam-malam ngepet lu. Senggarangan aja ngupat ngepet ngupat ngepet. Bandang kong gua kontrakan gua branded. Sampai 47 pintu. Engkrek dah lu Nip. Bandang kong lu aya ga, lu bangga-banggain. Nih gua mah nanya, lu dari mana malam-malam keluyuran aya kayak ketekek kayak lu. Kutekak ketekak kutekak ketekak. Emang gua burung kuak. Gua habis nemenin yang beranak, yang lahiran. Ji. Emang siapa yang lahiran? Begini nih jadi tetangga. Ini. Makanya col, jangan ngeringkuk bangun makan mindo, ngeringkuk bangun makan mindo. Ih, makanya longok-longok no tetangga apa giliran aja selamatan. Assalamualaikum, yuk selamatan. Oh, gua habis nemenin yang lahiran. Udah gua pengen balik. Bini gua keburu nanyain gorengan. Ji, tar dulu. Gue belum tahu siapa yang lahiran di kampung ini, Ji. Sini dulu nih, duduk. Ya ilah, gua mah. Begini, Col. Lu nggak tahu yang lahiran siapa? Empolia, laki bininya Bang Ule. Polia. Lu harus apa gila sih? Baru gak 7 bulan. Ji, Jidat gua lu samain sama pantat. Ih. Tuh lu nggak percaya mah tuh gua habis bawa gorengan. Bungkusannya. Terus di sono siapa-siapa? Banyak. Ada si Lolong, kumis berabu. Ada si Ilham, jidat penyinar. Lu doang yang jodar jadi tetangga. Si Ilham. Lah iya, segala si Wakil. Lu doang yang kagak nongol. Ih, ini si Ilham lagi kencing no, di sompangan no. Si Wakil lagi dipanggil sama warga no. Si Lolong tadi beli kopi barusan mah. Si Ilok. Ih, nggak percayaan lu mah. Lah, ngapa ini? Didengerinnya recet aja. Lah tuh, si Ilham tuh. Ih, Ngapa ini bufet? Ceker udah kayak tek kucing begini, bu asem. Lu ini beneran, Am. Cih, aduh siapa ini? Tuh, paling ganteng ke dia. Ini lu beneran, Am. Lah terus sono yang nemenin beranak. Bang, nih kopinya nih. Ay. Lah ini si Lolong. Ji, lu ngapa bang? Ngeliat membedi. Ini si Ilham, si Lolong. Tadi yang main cangcingcup sama gua siapa? Aduh, gua mau warga, giliran ribut ya emang manggil wakil. Di giliran ngukur tanah mau boro-boro gua diparanin. Pegel gua mah. Di rame lagi itu anak. Di, di Sanip ini. Dari mana ya lu? Ini anak mukanya kenapa dia? Lu kenapa nih? Muka menyong dimenyong-menyonin lu. Soal ini dia kenapa nih datang-datang langsung begini aja? Begini Kil, ini si Sanip habis dari rumah Polia, katanya lahiran dia. Kan errornya anak, baru juga 7 bulan. Emang iya, Polia mah baru 7 bulan. Ini puang ule kan? Iya Kil. Ini anak, lu nemenin rumah siapa lu? Lu jangan-jangan kambing beranak nih lu. Cih, pada kekecayaan amat lu sama gua. Ini gorengan dari lu, Kil, tadi sama muka dicoret-coretin mencang cingcup. Udah kalau kagak percayaan mah ngikut gua dah, gua anterin dah. Udah yuk, kalau kagak percayaan mah yuk, gua anterin yuk. Ya udah yuk. Ya, ini anak kebanyakan main betok kali nih, blinger. Si Sanip sih. Di mana? Kil nih rumahnya nih. Nggak salah lu, Nip. Kagak, udah ini mah kuburan. Ih. Kuburan. Duh, gua masih Sanip nggak beres dah. Udah. Iya kuburan, tungguin apa ada? Yang gua tungguin siapa ini tadi? Orang beranak. Orang beranak. Ini mah kuntilanak beranak.